tervist kõikidele vaatajatele siin Team DKD ja täna jätkame jälle Manchester Unitedi karjäär moodiga. On siin käes 5. oktoober aastal 2013 ja võõrsil mängis Sunderlandiga on tulekul. Ja siin ega väga midagi muuta ei olegi, siin võib kohe pihta hakata, sellepärast, et koosseis on alati suhtis paigas, sellepärast, et mul väga mingit muud koosseis ei olegi, nagu siin kogu aeg mängima peaks mehed on kogu aeg tippvormis ja puha ja et hakkab see mäng siin pihta, siin ka endine Manchester Unitedi mängija John O'Shea on vastastel olemas. Ka West Brown on olemas, kuid see mind ei huvita, sellepärast, et Kagawa ja Gündogan olid seisuks 2-0. Ta keas oli küll vigastud 11. minutil, aga teda pole veel välja vahetud, nii et eks näha ole, kas ta sai raskelt vigastada või kuidas sellega lood on. Seis on juba 3-0, 74. minutil lõi teise värava Gündogan veel juurde enda tabelisse ja 3-0 seisuga siis läheb 3 punkti kirja jälle. Järgmine mäng on tulemas siin Southamptoniga. Newcastle United 1, Fulham 1, Stoke City 2, Hull City 1, Aston Villa 1, Liverpool 3, Crystal Palace 1. David De Gea on siis 7 päeva vigastatud. Chelsea 3, Sunderland 0, Manchester United 3, West Bromwich Albion 1, Arsenal 1. So what do those results mean to the league table? At the top of the table remain Manchester United with 19 points. In second, rising up the table are Chelsea with 16 points. In third, climbing the table are Liverpool with 15 points. In fourth, moving down are Arsenal with 15 points. In fifth, rising up the table are Newcastle United with 15 points. Aga kodumäng siis Southamptoniga. Everton with 14 points. Ja seis on veel suhteliselt pingeline, et nad on 6-0 Liverpoolit pääsenud alles 3 mängu, 2 mängu tagasi. Nüüd mängib Patrice Evra. Ai, Erik Lambert või penalti mööda 11. minutil juba. Oleks peaaegu 1-0 ette läinud, aga ei, siiski Gündogan on see, kes viib Manchester Unitedi juhtima ja 2-0 lööb kohe ka Fellaini 55. minutil, nii et jällegi poolikud löövad palju väravaid ikka, poolikud löövad ikka väga palju väravaid, Van Persie ja Rooney pole viimast 2 mängu ühtegi väravat veel löönud, nii et Gündogan on kahe viimast mänguga 3 väravat, nii et see on ikka väga hea saavutus. Aga nüüd vist tundub, et on Champions League tulevakul. Siis minu meeskonnal ja Borussial on 6 punkti, teistel on 0, nii et Borussial ära teeb, siis jääb esimesele kohale edasi, kui viik jääb, siis jääb esimesele kohale edasi ja kui vähe saab, siis vangem teisele kohale. Nii, player as injured. John Evans 2 kuud väljas või Evans. Aga noh, õnneks pole päris põhivend, nii et selle veel kannatab ära. Saab siia vahendus selle smooringa panna. Läheb kea põhisse tagasi. Siis kõik täitsa viisakas koos siis ikka. In fourth, climbing the table are Stoke City with 17 points. In fifth, falling are Liverpool with 15 points. In sixth, Everton with 15 points. In seventh, moving down are Newcastle United with 15 points. In eighth, rising up the table are Tottenham Hotspur with 12 points. Bottom of the table and falling are Norwich City with 2 points. And then reading up the table, second bottom moving down are Fulham with 3 points. Third bottom climbing the table are Crystal Palace with 4 points. Peruni lõpe ära, ma just tahtsin küsida, kas meie mängus tuleb see 1-0 mäng kaita. See 1-0 mäng tuli ja meil Ruunile 1-0 ära ja sellega meil see 3 punkti tabelis selle kirja läks. Champions Liiga vist peaks juba suhteliselt kindlalt edasi olema, nii et ma ei usu, et siit väga mingi täpaartsi tulema hakkab. New Zealand pakub mulle International Management offeritele, mul ei ole vaja seda. Ma tahaks vaadata seda kalendrit siit korra. Nii, alustasin see Sunderlandi mänguga, jah. Okei. Stoke City veel ja siis tuleb Chelsea ka veel mäng. Ta siis nii ole. Nii, ja lähme siis Stoke City mängu juurde.
ikka viivitama aega. Stoke City mängu juurde, Stoke City on päris hea rekord praegu 3-1 sellise West Bromile 2-1 tegid kellegi oli 3-0 kui kellegi ära teid, aga see meid ei huvita see 7. Minuti Senji ka kaava lööb 1-0 seisuks. See Ander Herrera sai siin kollase ja see Lenzonzi sai teisel minuti juba kollase. Teistes mängudes on 1-0 aid seis. Kuidagi kellegi ei taha väga väravitada, nüüd oli 2-0 sel mõnel meeskonnal Liverpoolil ja Norwichil, et me võitsime 1-0, nii et selles pole ehk hullu midagi. Peaasi, et 3 punkti tabelisse kirja läheb, see on põhiline. See on kindlasti põhiline. Aston Villa 1, Everton 0, Crystal Palace 1, Chelsea siis. Liverpool Chelsea FC ka West Bromwich Albion 0, Capital One Cup 4. Round. Stoke City. Round 3 tegime siis Manchester City ära. Nüüd oleme Chelsea vastas. Southampton 3. Siis kohe näha ära, mis siis saab. So what do those results mean to the league table? At the top of the table remain Manchester United with 25 points. In second, climbing the table are Arsenal with 21 points. In third, moving down, are Chelsea with 20 points. Rising up the table are Liverpool with 19 points. In fifth, climbing the table are Newcastle United with 19 points. In sixth, Stoke City with 17 points. In seventh, Tottenham Hotspur with 15 points. Väga hea saavutus, nii et English League Cup Leicester City 0 Watford 2 episoodi viimaseks mänguks jääb siis Fulhamiga mäng Chelsea 1 Fulhamiga mäng see oli 5000 ja sina tahad laenule minna meile me vaatame seda asja Fulhamiga võõrsil mäng 4 punkti on edu siin Arsenali ja Liverpooli eespool nii et Need, kas on Iklits, Richardson, Mitroglou ja keegi vend oli veel vigastatud, nii et peaksid suhteliselt taavatud olema, aga ei, Darren Bentley ikka 1-0 juhtima 17. minuutil. Ma loodan, et ikka suudame tagasi tulla siin mängu ja peame ise ka ikka paar väravat. Valencia tuli sisse Herrera asemel. Ja Fellaini lõi 1-1 68. minuutil. Davai. Ai. Sasa Riedel lõi 89. 2-1. See oli valus kaotus, aga noh, sellega peab leppima ja sellega peab leppima selles suhtes, et ei ole siin midagi. Ja me vaatame siis korra seda kalendriga üle veel. Vaatame, mis seal toimub. See teeb siis kokku, mis kokku teeb see. Hull City 2, Sunderland 1, Manchester City 2, Norwich City 0, Stoke City 2, Southampton 1, West Bromwich Albion 3, Crystal Palace 1. And let's take a look at what those results mean to the league. 10 like ja 13 like peaks siis selle järgi tulema nii et. Manchester United with 25. Selle suudate ära teha siis. Arsenal with 21. Väga. In third, Chelsea with 21. Loodetavasti homseks siis. In fourth, climbing the table are Stoke City with 20 points. In fifth, kindlasti jagage ja Liverpool with 19 points. Jagage ja likeige seda videot loomulikult nii et. Newcastle United with 19 points. Siin oli Team DKD tänaseks nägemist.